Ibu-ibu, para jemaah yang terhormat, dan bapak-bapak, untuk semuanya bisa terlaksana dengan baik, semua kita mengerjakan sesuatu itu harus dengan sabar. Anak kamanakan ko ado lo nan durako, Pak. Jadi, apak nan mamimpinyo nan 13 urang tu, saba, Pak. Jan ditingga anak kamanakan tu. Ya kan? Baa nyo bisa patuah ka awak. Mudah-mudahan kalau dipacaliakan pulo caro awak nan bijaksana, insya Allah kamanakan awak patuah. Kalau niniak mamak jo tuangku-tuangku lah berhasil membimbiang masyarakat, pamarentah resmi indak barek lai doh. Itu perlu keterpaduan antara para ulama dengan pemerintah resmi sesuai yang dikatakan Nabi. Dari Sangir ka Lubuak Gadang, taruih bajalan ka Desa Sampu, mangko talambek kami datang, jalan bakelok bakeh lalu. Alhamdulillah, disampaikan juga oleh Allah di negeri terindah di Kabupaten Solok Selatan ini. Semoga juga penduduknya yang kesemuanya orang Islam diberi juga oleh Allah kesehatan lahir dan batin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. خلق الإنسان في أحسن تقويم. وهدانا إلى صراط مستقيم. وبعث النبيين مبشرين ومنذرين. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. Saya ingin mendasari curito kito malam kini jo ayat nan dibaco Pak Imam salat Isya tadi. Sia nan salat Isya berjamaah siko tadi, ambo tanyo, surek a nan dibaco Pak Imam tadi? Surek As-Sajadah. Ya kan? Nama nan tak manyimak, malongo-longo sajo tu. Ya kan? Ya kan? Baa mangko tahu pulo Pak Ustaz ayat tu? Ambo maapal ayat tu dulu untuak sujuik tilawah satiok pagi hari Jumat di musajik kami, itu kutiko istri ambo hamil partamo. Kini anak ambo nan nyo kanduang tu umuanyo lah 45 tahun. Anak nan di dalam kanduang tu lah 45 tahun umuanyo kini. Ah, kutiko tu ambo baumua sekitar 28 tahun. Alhamdulillah, sampai kini ayat tu lai apal jo. Tadi dibaco di Pak Imam, "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un." Dalam kito maadokan acara ko, Bu, co Ibu bayangan, bara bulan bisa mangko dapek ambo kamari. Kemudian para jamaah, ado dunsanak kito nan di rantau, ya kan, mengorbankan sebahagian rezekinya untuk acara ini. Maka setiap ada tabligh akbar, andaknyo ilimu kito batambah. Ya kan? Jadi arti ayat tadi, "Qul," katakanlah ya Nabi. Mukasuik Allah Nabi Muhammad diwakilkan kepada malaikat maut mencabut setiap nyawa. Jadi, bia sipasan nan mati, bia samuik, bia gajah, bia harimau, bia urang, ya kan? Nan mamatikannyo malaikat maut dengan izin Allah diwakilkan. "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum." Ah, kini batanyo ambo dulu, apak-apak, ibu-ibu nan datang malam kini ko, ado ndak nan raso-raso ka mati malakik pagi? Ndak ado kito nan tahu doh kan? Karena itu rahasia Allah. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, setelah malaikat maut mematikan orang yang ditakdirkan untuk mati pada hari itu, dan kembalilah orang itu kepada Allah. Nah, persoalannyo ayat tu kito baco di kanan dek Pak Imam dalam salat tadi. Ketika kita lahir, ada ndak kita membawa beban dosa? Ndak ado. "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Satiok anak nan lahia, lahia dalam keadaan suci. Sampai kapan? Sampai kita baligh. Setelah baligh, diperhitungkan oleh Allah dosa dan pahala. Ada orang yang berkekalan membuat dosa, ada yang berkekalan membuat pahala. Ah, semua kita meminta kepada Allah, "Allahumma khtim lana a'malana wa ajalana, ya Allah, bihusnil khatimah." Ya kan? Kan itu permintaan awak setiap mendoa. "Ya Allah, jadikanlah hidup saya, ibadah saya, amal saya, dan mati saya husnul khatimah." Jadi, kita ndak akan husnul khatimah setelah berdosa kalau ndak mau minta ampun. Jadi, awak baliak ka Allah tu nanti baliak harus barasiah sarupo lahia dulu. Kalau ndak, itulah kita yang bermasalah. Ada namanya su'ul khatimah, lah tamaik tibo sinan, alun, dalam kubua diseso dek malaikat. Kemudian di mahsyar, bapak-bapak, orang banyak dosa itu, karena matahari rendah dari kepala, keringatnya darah. Ada keringat darah tu nan taganang sampai mato kaki, ado nan sampai lutuik, ado nan sampai pinggang, ado nan sampai lihia, ado nan sampai iduang, ado nan ilang jo kapalo-kapalonyo. Tapi nyo ndak mati doh, aguik-aguik sajo tu. Darah, keringatnya darah. Jadi, sesuai dengan dosa yang dilakukannya dan tidak pernah bertobat ketika dia akan mati. Jadi, Allah manarimo urang nan kumuah baliak, ditarimo juo, tapi disiksa. Ya kan? Ah, itulah ayat yang dibaco Pak Imam tadi. Ha. Ketika akan berhadapan dengan siksa, ya kan? Bialah inyo datuak, bia ulama, bia pemerintah, bia sajo, kalau ka baadoan jo azab, A katonyo, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Jadi, urang nan kareh-kareh ati di dunia ko, Pak, ketika akan berhadapan dengan azab, nyo mambana ka Allah. A katonyo, "Oh Allah, lah ambo liek kini. Wa sami'na, ambo danga, ya Allah. Farji'na, baliakan ambo ka sangir, ya Allah." Ka manga waang, kecek Allah, "Na'mal salihan inna muqinun." Kami ka baramal saleh lai dan meyakini seyakin-yakinnya. Persoalannya, amuah ndak Allah baliak menunda itu? Indak. Iduik ko samo jo urang batanak. Baa urang batanak, kalau pandai kito maapian tungku tu, tajarang tungku batu tigo basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Pandai awak maapian, kambang bungo limau nasi. Tapi kalau talalai mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Penyesalan ndak ada guna hari itu lagi. Jadi, ka niniak mamak nan 13, jauhilah manjuai tanah pusako. Iya kan? Kalau ingin jo manjua tanah, tanah awak bali. Tu awak ka pai ka Makkah, tanah ko dibali. Iya kan? Kok di ma daerahnyo lah, ndak cukuik biaya, dijua ndak ado. Tanah pusako jan, itu ndak niniak mamak namonyo lai, bia babalek na kupiah sarupo itu ah. Tapi manjua tanah kamanakan, itu inyiak ngangak namonyo. Iya kan? Ndak ado gunonyo tu. Ya kan? Ah, kamanakan mausia awak, anak ndak amuah nan manarimo, bini mausia lo. Kama badan ka dibao? Nasi dingin lah baambuih. Yo ado urang maambuih nasi dingin? Lai, baa mangko itu? Angoknyo sasak. Angoknyo sasak. Ah, kama kaadaan ka dibao? Ah. Itu gambaran ayat nan dibaco Pak Imam tadi. Jan sarupo itu awak nanti ka mati. Baliakan ambo baliak, ya Allah. Iya kan? Ambo ka baramal saleh, ndak akan didengar oleh Allah lagi. Sekarang yang saya hormati, walaupun beliau sudah meninggalkan kita, orang yang berjasa di kampung kita ini, Syekh Muhammad Arif Sampu. Beliau seorang ulama di negeri kita yang membawa kita dari yang gelap kepada yang terang. Dengan ajaran yang beliau sampaikan, tahulah kita beragama Islam. Mudah-mudahan beliau diberikan keampunan oleh Allah. Kalau nan badoso selain dari Nabi, badoso, Pak. Ya kan? Bia syekh, bia ulama, bia ustad, bia haji. Ya kan? Nah, badoso sadonyo. Andaikan ada beliau berdosa, kita doakan dosa beliau diampunkan Allah. Dan segala amal saleh yang beliau ajarkan kepada kita menjadi ilmu yang bermanfaat, mengalir kepada beliau sampai sekarang di alam barzah. Kemudian beliau memprakarsai membangun rumah ibadah dulu. Asalnya, mudah-mudahan jadi sadakah jariah. Dan dimasukkan beliau oleh Allah ke dalam sorga Jannatun Naim. Amin. Ya. Nan kami hormati niniak mamak nan 13, jo pimpinan beliau, Inyiak tadi? Inyiak Rajo Labiah. Nan baurek bakatanggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak kito sehat wal afiat. Kemudian musajik nan 13. Ambo mancaliak salat magrib tadi di musajik di ateh siko. A nan kurang WC tampek basuci. lah bantuak itiak ka tajun urang manunggu ambo basuci tadi. Tampak basuci tu ciek sajo. Ya kan? Nah, urang banyak ka buang aia ketek. Ah, itu, di ateh ambo caliak lo itu tadi. Jadi, tempat berwudu dan WC itu sangat penting. Nah, musajik kan lah rancak ko, ah. Ah, tampek bauduak jo WC tu bangun rancak-rancak. Jan sampai ariang. Ya kan? Ah, sia nan ka mamikian tu? Ah, kito-kito. Ya kan? Kalau di ambo, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, gala ko ndak penting doh. Nan penting realisasinyo. Ya kan? Realisasi dari gala nan kito sandang tu. Ambo kini indak datuak lai doh, Pak. Nan katibo kok mambuek di baliho, buek se Inyiak Tungkek Marajo. Inyiak Tungkek, datuak tu lah basarang ka kamanakan. Sabab awak ndak bisa pulang kampuang rapek-rapek jo datuak-datuak lain tu. Iya kan? Ndak bisa tu. Ah, jadi iduik bakarilahan namonyo, bagian ka kamanakan, iya kan? Ah, tu babali se kapalo kabau ciek. Dinaikan niniak mamak, barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan dakek. Tapi nan papaliang babayo nah, kecek Inyiak tadi. Ah, tu. Kalau datuak barubah jadi kabau Minang. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ha. Ambo nan saketek-saketek tu ambo pacikan, Pak. Yo, babayo pulo, ya. Ndak Minangkabau lah doh. Kabau Minang. Ya kan? Atau Nah, mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak, kita bisa menjaga diri kita istiqamah dalam menjalankan agama dan adat. Kalau ada peraturan adat berbenturan dengan agama, rujukkan peraturan adat itu mematuhi perintah agama. Ah, contohnyo mudah sajo. Misalnyo maningga urang tuo di Solok Selatan ko, di, namonyo ko Sampu, yo. Anaknyo ado di Jakarta. Iya kan? Nan mayik ko manuruik Islam, ba? Disegerakan. Ah, jan ditunggu jo anaknyo tu. Anaknyo sabanta lah tibo di bandara aja. Dari bandara ka Solok Selatan ko dakek atau jauah? Ah, tibo di siko, dek urang gaek tu malam kapatang maningga lai dek manunggu inyo, ya kan? Lah agak barubah baunnyo, hanyo kaluan tisu. Ndak satonyo mamandian urang gaek tu doh. Nyo onggok pitih, pitihnyo banyak. "Pak, ambo ka pai rapek ka Palembang yo, laksana se lah urang gaek ambo ko aja. Ko bagi-bagi, ko beko aja." A kok tajadi nan model itu, a gunonyo anak nan ditunggu tadi. Ambo dulu, Pak, urang gaek ambo nan laki-laki tu umuanyo, nyo mudo maningga, umua 54. Ambo sadang training di kantua. Lah diagiah oto di induak samang, oto dinas pulang. Ya kan? Ambo tibo di rumah, kubua baliau lah tatimbun saparo. Ah, saya sekolah di pesantren, Pak. Ndak ado masalah dek ambo. Ah, kalau sabagian urang tu, Pak, nyo kali liak tu, ah. Ndak batunggu den je. Bakubuan saya den je. Dikali nah baliak lai bisa nyo iduik. Iya kan? Ha. Andak itu dah jo mangeceknyo dalam kubua tu, jan manangih jo ang dalam ati macam. Kok taragak nang istirahat dulu yo, pulang sajo malam iko je. Atu pulangnyo malam nan lah mati di kubuan tu. Iduangnyo basumbek jo kapeh. Ya kan? Nyo mintak kopi satangah. Lai talok mambukak pintu. Eh, ndak. Ah, itu salah satu yang simpel sajo. Kalau ado ajaran adaik tu berbenturan jo agamo, ya kan? Mangko ajaran adaik tu nan ka dilakokan ka agamo, jan dipasoan adaik ko, agamo harus tunduak ka adaik. Kalau ado jo datuak model itu, baranti se lah jadi datuak. Iko adaik ko mah aja. Ndak lakang dipaneh, nan tak lakang dipaneh tu peraturan Allah. Sadangkan peraturan Allah ko ado tulak ansuanyo. Sarupo kami tadi, salat zuhur di musajik, musala nan ado di tampek makan Mitra tu, di Surian. Dispensasi diagiah Allah, buliah salat tu dijamak dan dikasar. Namonyo rukhsah. Ya kan? Jadi, ndak ado adaik nan tak lakang dipaneh, nan tak lapuak diujan tu. Karano adaik tu perbuatan manusia. Adaik kaum muslimin salingka nagari, supak sapanjang batuang. Ya kan? Ambo lah batanyo ka baliau ko tadi, ya. Ya kan? 13 suku siko ndak? Indak. Tapi ni mamaknyo 13. Itu lo perbuatan siko. Di kami, nagari kami anam suku namonyo. Iyo baranam lo niniak mamaknyo. Di musajik tuangku nan batujuah. Iyo jadi, iyo itu jadinyo. Urang nan 13 juo. Niniak mamak baranam, tuangku batujuah. Apakah cara yang seperti itu bisa dipasoan di Sangir? Indak, Pak. Adaik salingka nagari. Ambo sabana takuik ambo tu, Pak, kalau agamo harus ditunduakan ka adaik. Lah, atu ciek lai. Nyo liau nan mintak tadi mah. Agiah katam aluih tek nyiak. Ya kan? Kalau apak sadang rapek di balairong, azan urang, baituan tangan lu ah. Dipending rapek ko lu. Pai salat dulu. Kalau ada benturan-benturan dalam rapat tadi, kita pergi bersuci, kita pergi berwudu, kemudian sudah salat, kita kembali, tabukak pangana baliak. Karano ak lah mintak patunjuak ka Allah. Mamatuahi parentah Allah itu lebih utama dari kita rapat adat. Ya kan? Sabab sadonyo fasilitas nan kito manfaatkan dari Allah. Mambuek kopi, awak. Rasonyo sabalah kateh ko banyak ladang kopi, ya. Sia nan manumbuahan kopi tu? Allah. Dirandang kopi tu, sia nan punyo api? Ditumbuak kopi tu, sia nan magiah tanago? Lah dimasak kopi tu jo aia angek, baiko diagiah mandi salabah, ya kan? Lamak, nan magiah lamak tu sia? Allah. Cubolah apak damam, lai lamak sadonyo lai? Indak, paik. Ya kan? Limau manih, paik. Ya kan? Ndak ado. Nasi ramas ndak lamak. Jadi, nan magiah lamak sia? Allah. Ya kan? Jadi, fasilitas nan kito pakai di dunia ko, ndak ado awak punyo ciek juo. Ya kan? Sajak awak lahia sampai 72 tahun sarupo ambo kini ko, bara banyaknyo kito mairuik kateh ka bawah salamo 72 tahun? Lai ado Allah mintak pajaknyo? Aco apak mamompa Honda di tampek tumbok benen. Kalau agak sakali duo kali, bisa mungkin. Dek ndak ado pitih ketek, dak bao salada aja. Ya kan? Atu bisuak, ya kan, datanglah apak ka mompa lai, ndak lo rencana ka mambayia doh. Ya kan? Dek pompa rosak dah aja. Ndak bisa dah aja. Nyo ndak rusak gitu dah. Atu angin di tampek urang manumbok ban. Ah, udaro nan kito iruik ko bara ko, sajak awak lahia sampai kini. Ndak ado mambayia doh. Iya kan? Tingga baitu sajo. Ndak ado mambayia. Satu saja dicabut oleh Allah, kalau ndak udara, ndak air. Nyo ilang dek Allah salah ciek itu, oksigen ciek, aia ciek. Salah satu nan duo tu ilang, Pak. Oi, kalam kabuik adonyo. Ibu-ibu mambasuah piriang jo Mama Lemon, jo Sunlight. Akhianyo jo aia juo. Kok indak baun Sunlight tu nasi. Apak-apak mambarasiahan Honda, ado sampo Honda. Bakileknyo kanai tu, iya kan? Akhianyo, Aia. Iya kan? Ustad mangaji kariang rakuangannyo dilatakan aia. Iya kan? Air ini ditarik oleh Allah, kito ka kalang kabuik. Ah, itu makanya Allah menyindir kita dalam Al-Quran, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Sudah tu, mudah-mudahan kito niniak mamak ko, Pak, iyo jan kito tagak bapaliang, buliah tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Buliah kito duduak bakisa, tapi di lapiak nan saalai. Tetaplah kita niniak mamak ko, a nan ka dikarajoan manuruik alua jo patuik. Kini lah banyak dibaliakan urang, Pak. Ma urang ko nan patuik ka dialua. Nyo baliak, eh. Nyo caliak-caliak urang lo, ako bisa dialua. Ya kan? Kalau lai maikuik nan sabananyo, ya kan? Baa, niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Urang tu ndak samo prinsipnyo tu doh, Pak. Ciek daulat tuanku, ciek daulat rakyat. Ndak sapandapeknyo tu doh, Pak. Iya kan? Tapi Minangkabau ko bahagia dinyo. Sawah lunto jalan ka Salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, palentah Datuak Katumangguangan jo Paraputiah, inyo barajo jo mupakaik. Pada saat dia emosi, nyo ndak amuah malakekan tangan ka urang doh, Pak. Batu nyo antak jo karih. Mangko batu tu ado sampai kini baru. Namonyo batu batikam. Di tapi jalan lataknyo nyo, Pak, di Limo Kaum. Ndak jauah-jauah kan. Batu batikam di Batusangka, ya kan? Ditikam rajo dahulunyo, pasanang ati urang nan tingga, ambo ka pulang ka rumah bini baru. Nyo jadi lo pantun di urang tu. Ah, bini lamo nyo tingga. Jadi rumah bini baru salek. Kaum muslimin, baa baliau Datuak Katumangguangan jo Datuak Parpatiah Nan Sabatang tu, ya kan? Baa baliau? Bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, beliau belum beragama Islam, Pak. Agamanya Hindu maso tu baru. Tapi undang-undang nan nyo buek setelah Islam ko masuak, ndak ado nan batantang jo Islam. Ah, itulah nan disabuik adaik sabana adaik, peraturan Allah. Nyo sasuaikan, ya kan, adaiknyo tu jo peraturan Allah. Ya kan? Aco kito caliak, Pak. Di zaman baliau tu, urang mambuek rumah ndak pakai paku. Ndak ado bahannyo batu kecuali sandi. Bahannyo kayu sadonyo. Indak bapaku, bapasak jo kayu. Jadi, kalau ari gampo, rumah gadang tu fleksibel. Ha. Iya kan? Ndak ado rumah gadang, papan ko nan runtuah di ari gampo doh, Pak. Sabab nyo paturuikan tu. Ha. Iya kan? Kalau rumah batu, bantuak urang dijin nyo kanai gampo tu. Tangga sadonyo sudah tu. Karena dia ditahan oleh besi di dalam. Ah, kiro-kiro ado ndak datuak-datuak zaman dahulu tu nan kuliah di teknik sipil? Ndak, Pak. Iya kan? Ndak ado, tak ado, Pak. Ilimunyo ilimu tu. Kahebatnyo urang tukang dahulu mambuek rumah gadang tu, Pak. Ma nan tarang mato awak mancaliak Al-Quran ko duo mato jo ciek mato. Kini baco Quran nak gua dibuka mato awak duo. Tu dipiciang ciek, ma nan jaleh? Jaleh duo. Ah, urang awak batukang, Pak. Kalau lah sudah papan tu nyo katam, itu ndak jo duo mato nyo caliak tu. Lai luruih kan ndak? Itu bapak-bapak. Ya kan? Ah, kalau kini katamnyo lah jo listrik, ado ukurannyo. Ya kan? Ado ciek lai urang tukang ko nan hebat. Alah pas nyiak alun, sangin lai je. A nan sangin tu ambo ndak tahu sampai kini tu. Kalau samili kan jaleh dah, Pak. Jadi baliau-baliau tu dulu, kaum muslimin, aia janiah sayaknyo landai, jalan rayo titisan batu, batamu datuak nan cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Jadi bermacam ragam pandapek awak, kadang-kadang batangka, ya kan? Tapi karena adanya menahan emosi, menahan gejolak, menahan ego, yang mulanya pecah itu jadi satu. A kini lah banyak kito dari satu tu pacah. Di Belando itu dah nyo inten dulu, Pak. Nyo adu kaum adat jo kaum agamo. Ya kan? A kini kito lah merdeka. Tapi ado jo sabagian datuak nan tatap patuah ka Belando. Ndak amuah magiah kapandaiannyo ka nan mudo doh, Pak. Ya kan? Ndak amuah. Sampai jo silek. Ba mangko banyak urang baraja karate, jiu-jitsu, ya kan? Samurai. Karano guru silek urang awak ko, Pak, kalau ado jurusnyo, jurus silek urang awak ko kan banyak tangkok jo cakiak. Kalau ado gak 14 jurusnyo, atau 12 nyo ajannyo. Nan 12 ko kalau malawan murik ko, iko pambaenyo je. Ah, jadi guru lo muriknyo tadi, nyo ajan 10 lah ka muriknyo. Akhirnyo jurus ko abih. Ini Bapak. Abih. Ah, itu tu sipaik bulan. Ah, jadi kamanakan ambo nan mudo-mudo nan jadi datuak kini, jan ditiru itu. Kito ndak di zaman penjajahan lai doh, nak. Kito lah merdeka. Kita harus berpikir secara baik. Ya kan? Penjajah ndak ado ka masuak awak doh lai. Ya kan? Jan kito niniak mamak, pimpinan-pimpinan kampuang ko sarupo alu kinci ajo. Sarupo mato garagaji lah. Garagaji lai takana. Lai. Luruih matonyo atau pencong? Pencong, Pak, itu. Indak kuek manuruik awak tu. Tagaknyo ndak tapek doh itu. Tapi dek nyo basamo-samo, pulang pai nyo mambawa kaputusan. Ndak ado kayu nan kareh dinyo tu. Banio, rasak, surian, kayu basi, putuih dinyo. Akhirnyo awak jadi datuak lah banyak nan cualu kinci ko. Ciek ka ateh, ciek ka bawah pandapek tu. Ah, kalau ado kamanakan nan kayo, ah, ka sinan se marapek. Ah, iko Datuak Gulai Kuniang namonyo. Ya kan? Ha, itu. Lamak dek santan, kuniang dek kunyik. Ya kan? Ah, tu. Jadi sesuailah, jadi datuak tu kan ado urang manyabuik pangulu. Kalau di bahasa Indonesia kan penghulu. Kalau dipisahan, pangka jo. Jadi kalau kito datuak, pangulu, itu nan ka dipacik dek anak kamanakan tu ulunyo tu ah. Kalau matonyo dipacik, Pak, luko tangan. Ah, itulah pangulu tu. Bukan mengandalkan ketajaman fisik, kepandaian, gadang malenjo, tajam mamutuih, lamak dilulua sorang, ndak itu datuak tu. Ndak disuruah kamanakan mamacik mato doh, tapi mamacik ulu. Sagadang-gadang kayu, kalau ulu kapak nan dipacik untuak manabang, kayu tu pasti rabah. Lah banyak tu. Di urang nan bangga nah kini, Pak, kalau inyo mancalonkan diri jadi anggota DPR, rasonyo dapek. Ha, ka jadi bupati, ka dilantik, nyo kajan, Pak, baralek badatuak. Papatah se ndak dapek, dinyo ciek je tu, agak ciek se. Ndak dapek tu. Ha, tu di Padang urang ka pilkada kini ko, Pak, ado lah, Mak. Ya kan, bakaja malek Datuak tu. Ya kan? Padahal tujuan aslinyo dulu kan ndak untuk itu tu, dak. Ya kan? Ha. Ndak untuk itu ko tujuannyo. Bagaimana anak kamanakan ko saiyo sakato, sakacak sagamak. Ba mangko bisanyo saiyo sakato, sakacak sagamak, kapalo kareta nan nyo turuik ko yo lalu rel. Caliaklah kapalo kareta tu, Pak, kalau kalua dari rel, baa nyo? Rabah jadinyo. Jadi, di Indaruang nan maiduikan kareta api ko di Sumatera Barat, pabrik semen kini, Pak. Ya kan? Kareta nan mambawa panumpang ka Pariaman tu, Pak, itu banyak kosong saisinyo. Jadi, kareta ko nan paliang mantap memang di Pulau Jawa, sampai katoknyo kan urang naiak, Pak, ndak tamuek lai. Iya kan? Nah, jadi kapalo kareta tu, kalau inyo nan kalua rel, gerbong di lakang tu jatuah sado mah, Pak. Iya kan? Jatuah. Nah, jadi kalau lah diangkek awak, urang jadi kapalo kareta, ya kan? Indak seremonialnyo tu nan penting tu. Ndak tahu ang, dah lah Datuak ni aja. Mandabiah kabau utang ko aja. Sembarang urang dan urang karajo. Urang tapandang dan di kampuang ko mah. Ah, bini sadang manganduang, nyo tinggaan. Karano alun bapangalaman jadi dah. Ah, kiro-kiro ma nan penting jadi datuak, iya kan? Untuak mamaliaro istri jo anak nan dalam kanduangan. Kudian, Pak, di kubua ndak ado ka ditanyo dek malaikat. Waang lai jadi datuak di dunia, ndak ado. Ndak ado. Malah kalau datuak nan salah tu, itu nan ka banyak isi narako nanti. Ndak bisa malaikat maut tu dipantun itu doh. Ya kan? Nah. Tibo malaikat maut tu ka maambiak angok awak, ah, kecek awak ka inyo. Ditabang batang cumangko di awah dengan baliuang basi nan datang dari apa kapak panabang patah tigo. Sungguah karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Deh, baiyo-iyo se awak yo. Elok-elok se lah mancabuik anggok den yo. Ko dang saketek se. Diagiah pitih sawit ka inyo satas. Lai malaikat maut tu manarimo? Lai? Indak, Pak. Tu mangko malaikat nyo suruah dek Allah batugas sadonyo tu, Pak. Nyo ndak bisa disogok. Ba mangko ndak bisa, nyo ndak punyo nafsu. Ambo sapanjang jalan tadi, Pak, mancaliak foto-foto urang nan ka bakal calon bupati se mah. Urang sasadonyo, ndak ado nan malaikat surang nyo. Ya. Ba mangko malaikat ndak sato, nyo ndak berkeinginan jadi bupati, jadi gubernur, jadi anggota DPR. Nyo patuah ka Allah. Allah mangecek ka malaikat tu dulu, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Saya akan menjadikan manusia khalifah di muka bumi. Kalian tidak. Ah, malaikat tahu diri dia. Dan malaikat itu, bapak-bapak, a nan tajadi dinyo, itu nyo kecekan. Kadang-kadang awak, Pak, indak tahu, pura-pura tahu. Ya kan? Mandok di baliak lumbuang, kaki tampak, kapalo tasaok. Ketika diajukan pertanyaan kepada para malaikat oleh Allah, ya kan? Ah, kecek malaikat ko, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Maha suci Engkau, ya Allah. Aku tidak tahu semuanya ini, ya Allah, kecuali yang telah Engkau ajarkan. Engkau maha berilmu, ya Allah, dan maha bijaksana. Adam kutiko ditanyo, Pak, itu sado dapek dinyo. Jadi, malaikat mengaku basa Adam lebih unggul darinya, mako inyo ndak iri doh. Malaikat ko indak dipiliah dek Allah jadi khalifah, tapi Adam. Ndak ada rasa iri. Nan iri ciek se nyo, Pak. Sia? Iblis. Iblis ko nan nyo panggak a nan ko, Pak? Kebangsawanan dan tuo di umua. "Ma mana'aka alla tasjuda illa amartuka?" Kecek Allah ka Iblis ko. "A nan manyababkan engkau enggan ambo suruah sujuik ka Adam kutiko ambo parintahkan?" Apa jawab Iblis? "Qala ana khairum min." Ambo labiah baiak dari Adam tu, ya Allah. A baiak engkau? "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau ciptakan ambo dari api, sedangkan Adam dari tanah. Jadi, Iblis ko takaja se manjawab, Pak. Andaknyo kan nyo ituang ge dulu. Nyo tungkuikan, nyo tilantangan, a jawab nan rancak. Nyo lansuang se spontan. Antaro api jo tanah tu saimbang nyo, Pak. Ndak ado labiah-labiah cieknyo tu doh. Musajik di ma bisa dapek tagak? Di tanah. Kantua bupati? Di tanah. Mananam kopi? Di tanah. Mananam sawit? Lai bisa di ateh api? Nah, api sangaik baguno. A nan ka dimasak harus ado api. Kok indak, ndak masaknyo. Kan? Engkau ambo agiah tangguh sampai hari kiamat, ndak mati-mati, kato Allah. Sehat. Kalau ndak picayo ibu-ibu, kalau pai ibu-ibu mancaliak urang sakik ka rumah sakik, a babisiak ka parawat tu, "Ado ndak iblis dirawat siko yo?" Ndak ada iblis dirawat di rumah sakit. Bia maso covid nah lah. Kan banyak urang kanai covid tu. Iblis lai ado? Ndak ado. Ndak nyo sakik an dek Allah. Umuanyo panjang, badannyo sehat. Sahinggo nyo basamangat manggaduah awak. Iya kan? Nan paliang sangat diprogramkan menjadi program unggulan iblis itu, bapak-bapak, bukan mamacah balah awak badunsanak, Pak, tapi mamisahkan urang suami istri. Ya kan? Akana-kana tu lah anak-anak ambo nan mudo ko, kalian umua 45, 42, kan pinang siraiku baru tu. Ya kan? Gaek alun, mudo, mudo talampau. Hati-hatilah mambina rumah tangga, nak. Program unggulan dek iblis bukan managahan awak ndak salat. Bukan maadu kito badunsanak pakaro arato, ndak. Bagaimana suami istri yang bahagia agar mereka cerai. Hati-hati tu. Sebab dampak cerai atau talak itu ndak tanggung-tanggung. Pertama apa? Kita ndak bisa menyalurkan nafsu biologis secara halal. Tapi kalau awak balaki babini taruih, kapan saja kita menyalurkan nafsu biologis, siang, malam, sore, awak ndak ado cameh. Karano awak lalok jo laki awak. Dek iblis nan nyo inginkan awak pisah. Buliah awak menyalurkan nafsu biologis tu dengan berzina, LGBT, sodomi. Iya kan? Jadi hati-hatilah ananda ibu-ibu muda ini memelihara rumah tangga. Apak doakan anak-anak ambo nan mudo ko, rumah tanggonyo bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, kiamat sajo mamisahkan. Sudah hari kiamat, bumi direhab oleh Allah, nanti tiba mahsyar, salasai ditimbang doso jo pahalo, masuak sarugo, itu jo suami awak nanti. Jadi, ibu-ibu muda nan suaminyo polisi, tu ibu-ibu Bhayangkara namonyo. Ya kan? Jan banyak kandak awak ka inyo. Kemudian nan samo-samo polisi, ya kan? Awak barumah tanggo, ya kan? Aba andaknyo gaji suami, gaji istri. Gaji istri, gaji suami. Orang tua suami, orang tua istri. Orang tua istri, orang tua suami. Jadi dalam berumah tangga, rumusnyo satu tambah satu kan duo. Ah, dalam rumah tangga ndak buliah. Satu tambah satu hasilnya satu. Kalau tadi kito hasilnyo satu tambah satu duo berumah tangga, pasti pecah. Den gaji ang lo lah ambiak, den gaji den lo je. Akhirnya bertengkar. Ada ndak ibu baca kemarin, polwan mambaka suaminyo polisi? Ha. Itu berhasil na iblis tu mah, Pak. Berhasil iblis. Ha, lah sudah mati, anak ketek-ketek, awak masuak tansi, diparantian jadi polisi. Ma nan banyak jo pitih ilang di ATM. Atu hebatnyo iblis. Pitih ndak basuo di ATM tu bara bana. Tapi suami sudah dibakar, anak kita kecil butuh biaya, kita masuk penjara. Jadi, inti hidup ini, agar kita ndak menyalahkan wewenang, intinya pengendalian ego dan nafsu. Atu mangko Nabi ado doanyo tunjuakan di awak, "Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha." Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau dari hati yang tidak khusyuk. Jadi, hati kita ini harus khusyuk menghadapi hidup. "Wa a'udzubika min nafsin la tasyba'." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari nafsu yang tidak mau kenyang. Jadi, nafsu ko lah dipaturuik indak mau kanyang doh, Pak. A kecek Nabi, "Lau kana ibnu Adam wadiyani min zahabin labtagha salisan." Kalau diagiahlah anak Adam kekayaan dua lembah dari emas. Ambo salain dari lembah Sitinjau Lauik, nan ambo caliak dalam, ado jambatan tarakhir sabanta ko, awak ka masuak kamari ko. Tu dalam batang aia ka bawah kan? Ha. Tu di Lumindai ciek Sawahlunto. Sadalam tu lembah ka bawah, ameh isinyo sadonyo. Duo lembah tu diagiahan ka anak Adam, labtagha salisan. Ndak puehnyo doh. Nyo cari nan katigo. Diagiah tiga lembah, labtagha rabi'an. Nyo cari nan kaampek. Dek sibuk itu, ndak takana mangaluan pitih ko untuak jalan Allah. Aturan lah pai haji, nyo ndak pai. Aturan bazakat, nyo ndak bazakat. Kemudian pitih ko nyo pagunoan untuak nan haram. Saat dia di puncaknya berbuat dosa, malaikat maut tibo. Balangkang samba langkueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Bini mudo ditinggaan, lah sampai idahnyo 4 bulan 10 hari, nyo nikah jo pacar lamonyo. Pacar lamonyo ko carai lo jo bininyo. Anyo bao laki baru ko ka rumah awak. Ameh nan banyak tadi nyo bagi duo jo laki barunyo. Awak cito se dari kubua caliak. Azab malaikat ditunggu siang mah. Ah, itu karano nafsu ndak muah kanyang. Wa a'udzubika min ilmin la yanfa. Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari ilmu ndak nan bermanfaat. Kalau ado apak lah talanjur maso mudo dulu mampalajari ilmu sihir, ya kan? Ah, awak lah gaek ko campak lah lai. Jan apak bawo mati ilmu sihir tu. Sihir tu dosa besar. Sihir ko kan nan buruak se nyo pagunoan dek urang, Pak. Nyo otomatis, eh. Nampak urang baralek tu, alah masak gulai kambiangnyo, harum. Ah, tibo se ulek. Lansuang samba tu rasan. Ado ilimu itu mah, Pak. Ado Pak makai itu. Ha. Kalau ado, campak lah lai. Aduh. Iya kan? Itu namanya dengki. Tapi orang yang dekat dengan Allah, bapak-bapak kaum muslimin, walaupun itu tajadi, pi sabanta nyo ilang baliak. Sihir itu ndak akan bisa menghadapi ilmu Allah, percayalah. Ndak akan mungkin. Tukang sihir Musa, jangan takut engkau. Tukang sihir itu ndak akan mempan dari mana pun mereka datang, asalkan kamu bersandar kepada saya. Atu mangko urang awak nan taat baagamo, nan taat jo adat, a keceknyo, basandalah ka nan gadang, bagantuanglah ka nan tinggi. Sia tu? Allah. Allah ndak ado urang bisa malawan, Pak. Lah bara banyak guru silek nan mati, Pak. Iya kan? Ha, itu. Ibu-ibu, para jemaah yang terhormat, dan bapak-bapak, untuk semuanya bisa terlaksana dengan baik, semua kita mengerjakan sesuatu itu harus dengan sabar. Anak kamanakan ko ado lo nan durako, Pak. Jadi, apak nan mamimpinyo nan 13 urang tu, saba, Pak. Jan ditingga anak kamanakan tu. Ya kan? Baa nyo bisa patuah ka awak. Mudah-mudahan kalau dipacaliakan pulo caro awak nan bijaksana, insya Allah kamanakan awak patuah. Kalau niniak mamak jo tuangku-tuangku lah berhasil membimbiang masyarakat, pamarentah resmi indak barek lai doh. Itu perlu keterpaduan antara para ulama dengan pemerintah resmi sesuai yang dikatakan Nabi. Ambo doakan nagari awak ko aman. Masyarakatnyo tenteram. Maningga nanti basamo-samo ambo doakan masuak sarugo awak. Batamu kito di dalam sarugo jo Nabi. Mudah-mudahan Allah mengabulkan doa kita. Itulah kalau ado nan salah, apak-apak, ibu-ibu, dari urang gaek ko, minta maaf lahia jo batin, jan disumpahi ambo ndak. Sabab ado nan jauah dari Solok ko ka ambo turuik lai. Kama? Ka Japang. Ah, dulu urang Minang di Japang tu, Bu, lah sudah lo sajiknyo. Ah, nan ka mambawo ambo tu urang Sulik Aia. Tantu harus mangarati lo ambo saketek bahaso Japang ko, sakurang-kurangnyo jo urang imigrasi tu, ah. Nyo tanyo awak ko, "What's your name?" cek. Nyo jo bahaso Inggris tu nyo, adi jawek jo bahaso Japang lu. "Domo arigato gozaimasu, masta. My name Ristawardi des." Ah, iya kan? Jadi mudah komunikasi. Kalau ndak mangarati awak bahaso urang ko, Pak, a batuka, di urang A, di awak B. Kutiko Japang masuak ka kota Payakumbuah tahun 45, nyo suruah di ibu-ibu ko mambali kalamai. Boli lawan. Urang Payakumbuah tu kan nyo tuka A tu jo O. Lai mangarati Japang? Indak, nyo tanyo di Japang ko. "Kore wa nan desu ka?" "Iko kue nan ibu jua ko, a namonyo?" Bahaso Japangnyo, "Kore wa." A kecek ibu ko, "Ko kalamai ndak nan koreh ko doh, Wan." "Iko nan lombuk e," kecek. Lai nyambuang? Indak, berang Japang ko. Japang kalau berang, Pak, bagero je. A kecek ibu ko, "Ndak bagulo doh, Wan, basoka je." Ndak ado nan masuak kecek. Mudah-mudahan kaum muslimin, apa yang telah ditetapkan Allah, mudah-mudahan kita dapat menerima dengan tabah dan sabar. Lai diagiah maaf ambo ko, ah? Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nan salah ka ambo. Tarimo kasih ambo, ibu-ibu, bapak-bapak bisa manjaga ketenangan. Bapantun ambo ciek buliah? Dima latak jalan ka Guguak, dakeknyo Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu jo apak-apak jo ati nan suci jo muko nan janiah. Ah, pailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.